saw misaPangcahay. Ta patanged ira i Cilangasan kira hamama kamo mato'asay. Tama, samaloco'an namo mato'asay, o sakanga'ay namo itini tona nini a tapang no karayan tona nini a to'as. Ira a mama. Ano masamaan to i kakawa niyam anohoni, wasiwen pafaloco'an, pafatocen ko faloco' niyam a mama. Samasen kami a mi'afas to mi'afatay to tota. Nano namo a tota konini a mama kamo ko 'ayaw a foloho. Samasen no siyam anini a mama. Hanen niyam kami tamonan, safaloco'an kami, ketoren kami mama. Ya, hatini ta a mama ko todong niyam a mapalicay. Nanay pafatocen kami, pafaloco'an kami, pacici. Yana mama mi, masicil kora mi'afasay to sota niyam han.